สวัสดีค่ะทุกคนคำนี้จีเอพิโซดนี้นะคะจีไม่ได้มาคนเดียวค่ะแต่ว่ามีน้องๆมาเป็นเกสต์ด้วยอีกตั้ง2คนซึ่งก็คือน้องอิงกับน้องดิวนั่นเองค่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องๆก็หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเสียงน้องๆมาจากรายการคำนี้ดีมาแล้วคือมีการเปิดตัวนิดนึงเป็นแบบ KND Interns เนาะใช่รู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ได้แบบออกรายการพอดแคสต์ใช่ก็แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้รับเหมือนกันก็สนุกดีค่ะแล้วน้องดิวรู้สึกยังไงบ้างคะใช่ครับตอนนี้ก็รู้สึกดีมากเลยที่แบบว่าผ่านมาได้เพราะว่ามันเป็น challenge ที่คิดว่าใหญ่ประมาณนึงเหมือนกันสำหรับตัวเราแล้วก็ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างตอนที่อัดนี่คือตื่นเต้นปะมากตื่นเต้น เสียงสั่นแต่พอเสร็จแล้วก็โล่งอกนะครับแล้วก็รู้สึกดีที่แบบว่าได้เอาภาษาอังกฤษมาใช้ประโยชน์และอย่างน้องๆเนี่ยคือสมัครเข้ามาเป็นแบบอินเทอร์นคำนี้ดีใช่ป่ะก็น่าจะต้องแบบมีความชื่นชอบภาษาอยู่ระดับนึงใช่ถูกไหมคือ2คนอ่ะเก่งภาษาอังกฤษมากๆอยู่แล้วแต่วันนี้เราอยากรู้ว่าน้องๆเรียนภาษาที่3อะไรไหมอย่างเราอะเราเรียนภาษาญี่ปุ่นแต่ก็คือไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วแต่ว่าอย่างน้องเรียนภาษาอะไรอยากแบบ know more about น้องๆ2คนของอิงก็มีเรียนภาษาเกาหลีค่ะแต่ก็คือแบบไม่ได้เรียนแบบว่าเป็นประจำขนาดนั้นก็คือเหมือนเป็นคอร์สอีกคอร์สนึงที่เขาแบบให้เสริมแบบภาษาที่3ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเหมือนกันแต่ก็แบบพอรู้อันยองต่างๆอันยองซิโน แล้วน้องดิวเรียนภาษาอะไรคะก็ที่มอเนี่ยเขาจะบังคับให้เรียนภาษาจีนก่อนเป็นภาษาที่3แล้วก็ที่สนใจเรียนเพิ่มอีกเป็นวิชาเลือกก็คือภาษาฝรั่งเศสครับใช่น่าสนใจอยากถามว่า like why did you guys choose this specific language like for Nong Ing it would be Korean and for Nong Diu it would be French right yeah why exactly did you choose to like pick this language at first like I chose Chinese because I have been like taking Chinese for 3 years from high school but then like I found it is like a very hard language to study because like you know you have to remember all of the characters like how to write like in every step so I just kind of like gave up and changed to Korean and I also like a big fan of BTS so yeah that's one of the reasons why I chose Korean we have a fellow army here well I used to take Mandarin back then in high school too and it's really difficult. No, have you studied Mandarin too? Yes, it was very difficult time for me. It's a phase we all have to go through when we're like a teenager, like by our parents and like by the society and stuff like that. Okay, why did you choose French? First of all, I like learning languages. So the first reason would be that I like to learn about language and about the cultures. And second of all, I think I admire one of the teachers. She is a Thai person, but she's very fluent in French, and I like her teaching styles. And when I was in the university, there are lots of selections, like elective courses for us to choose. And I don't find the other courses that interesting. So I decided I would choose to go with some of the languages. And they have like Spanish and French and Myanmar, Bahasa, Japanese as well, and Korean. Yeah, but I think French is a respectable language. Like in the EU, in Europe, they use French as the second official language. And I think together with the fact that I like my teacher, it would like I would enjoy it. แล้วมันก็มีหลายๆอย่างที่เหมือนกันกับภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยThe French is a really beautiful like language. Like the way you pronounce it. Sexy. Oh, it's very sexy. It's like romantic. Whatever you say it sounds so ooh like stuff like that. ใช่ไหมครับมันจะมีกลิ่นความปารีสใช่แล้วทีนี้like do you guys find any struggles when learning a third language? Because for me, I feel like Japanese is really difficult. And I struggled really hard at first, like switching from like a normal grammar, like the American grammar and like
to like a Japanese grammar which shift a lot of like structures. Yeah, I find it really difficult in that. Do you guys find any struggle in learning French and Korean? For me, I think French is not that very difficult to learn, but it is very difficult in the very beginning when you just jump into the world of French because of the way that the alphabets are pronounced differently, you know, so you have to like recalculate your mind and just set your mind that A is not pronounced as A but as R, something like that. But since you have passed, once you have passed that stage, I think it's a lot more easier. And lots of the grammars in French are compatible with English คือมันคู่กันมันเหมือนกัน มันเป็น แทน แบบ กันได้เลย subject verb object เหมือนกันปะ ใช่ครับประมาณนั้นเลยแต่ก็จะมีการ shift object นิดหน่อยบางทีก็จะเป็นแบบ subject object แล้วก็ verb บ้างอย่างเช่นเวลาเราบอกว่า I love you อย่างเงี้ยมันจะบอกว่า I you love เฮ้ยก็เหมือนแบบ Korean กับ Japanese ป่ะ ใช่แบบเหมือนของเกาหลีจะเป็นแบบว่าประธานแล้วก็กรรมแล้วก็ verb เป็นแบบ subject object verb ใช่ไหม ใช่ใช่ It's the same in Japanese yeah but for French it's not always the case ใช่บางทีเราก็จะเป็น subject verb object เหมือนภาษาอังกฤษbut there's also like gender ใช่ใช่ใช่ป่ะเราเจอเรื่องนี้แล้วแบบช็อกมากแบบฮะโต๊ะต้องมีเพศสมมติแบบโต๊ะคือเพศอะไรนะผู้หญิงครับผู้หญิงทำไมต้องแบ่งแยก gender ยากมาก and when you ask the French professor why does the table have to be female you would say don't ask me I'm not the one who created the language you just learn it it's just there you just need remember and there's no reasons ใช่ก็เป็นความแบบว่า rules ความกฎของภาษาฝรั่งเศสจะกฎเยอะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือ exception จะเยอะก็เลยดูเหมือนกับว่าทุกอย่างแบบไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราผ่านสเต็ปแรกไปแล้วพอเริ่มชินกับภาษาแล้วก็บวกกับที่เราพอได้ภาษาอังกฤษบ้างเนี่ยเราจะสามารถแบบว่าdevelop ได้เร็วโอเคแล้วน้องอิงนะคะ What about you For Korean, I think like it's not hard if you know like the alphabet or like the vowels. It is like Thai that you can like make up words and you can still read it even though like you don't know the meanings. But the hardest part is the grammar. They have like hundreds of grammar that we have to remember. And yes, I know. Yeah, it's it's a lot and that's quite like a struggle for me when I studied. Yeah, I see. I think each language has different difficulties. In like Chinese is there are multiple characters. Every character you have to remember it, and just you have no way to know how does it pronounced. Yeah. But the grammar is easy. It's like Thai. It's justประธานกริยาแล้วก็กรรม It's easy because we know Thai really well and then when we use it with that language we can just translate in Thai or like in English with that language but for French, Korean and Japanese I think that the grammar is very different. super complicated. There's like a mixture of like using two grammars together, stuff like that. Yeah. But I think it's really good for like learning a third language. ทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายแล้วดีกว่าท็อปิกสุดท้ายคือเราเตรียมมาเราอยากให้น้องๆแบบ like give one word in that language that you feel like impressed you or like I mean is there a word that like struck to you like when you're learning wow ยากไปปะ ยาก ไปกำลังคิดอยู่เอาเหรอยากไปDo you want me to start first? Yeah. Okay. One Japanese word. Let me think. Okay, one Japanese word that I really like is omotenashi. What does it mean? Omotenashi, it actually means hospitality,
but like within that word there's like history behind it. When you go to Japan you see people being very polite and like in like hotels or like all the staff members, all the like crew members on the airplane, they're very polite. It's because omotenashi. It's like Japanese, they honor their hospitality very much and they want to be like number one in hospitality. They want their service to be the best because they're known for their service, right? Yes. And they want it to be the best. So omotenashi actually means like to put your heart in whatever you do. So like whatever job you have, even though you're like a cleaner, a ticket staff, or like whatever you do, just put your heart in it, and it shows just how much like passion Japanese people put into the job they're doing. So yeah, that's my word, omotenashi. That's deep. Very deep. Yeah. And I can see that in the way Japanese people are as Yeah, they well. portray themselves. I mean, their citizens are like raised that way, and everybody does it. So like, it's a mindset that's like ingrained in them. So I think it's very interesting. And when you learn Japanese, do you get a little bit of that hospitality from the Japanese language? I kind of get some strict personalities from like the Japanese language. I mean, they're very polite and they're not very blunt. Like whatever they say, they don't make others feel embarrassed. So they're like อ้อมโลกแบบจะพูดอะไรก็จะอ้อมโลกมากสมมติว่าถามว่าจะมาหรือยังก็จะถามว่าแบบเรารออยู่ที่ห้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยติดนิสัย ได้ยินเหมือนกันเขาบอกคนญี่ปุ่นจะแบบอ้อมมากๆ I mean it's good and not good but yeah Okay. Okay moving on to น้องเฮ้ยแต่เราว่าท็อปิกเนี่ยน่าสนใจขอเปลี่ยนท็อปิกได้ปะเขาเปลี่ยนเป็นแบบ when you learn a third language what kind of personality did you pick up มีปะ personality เราว่าแบบ Korean อาจจะมีแบบอันยองอาจจะแบบติด emotion ต่างๆ หนูติดเวลาทักเพื่อนใช่แบบอันยองใช่เดี๋ยวนี้แบบเวลาหนูทักเพื่อนหนูทักอันยองแบบเยอะมากใช่มีอีกไหมมีอะไรที่แบบติดมาปะก็มีแบบว่าเวลาแบบอุทานก็จะแบบอะไรอย่างงี้มากกว่าหรือบางทีก็แบบทำไมก็แบบเวพูดเวขึ้นมาใช่อะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็แบบเหมือนติดแบบว่าก็พูดไปติดแบบ expression ใช่เป็น expression มากกว่าคือความเฟรนช์ของดิวไม่ได้แบบว่าใช้ภาษาฝรั่งเศสมีโอกาสได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสอะไรมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความแบบว่าติดการออกเสียงของภาษาฝรั่งเศสนิดหน่อยเวลาที่แบบมาอ่านภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยบางทีก็จะแบบมีอ่านศัพท์กันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายคำคือเขียนคล้ายกันใช่แต่อ่านไม่เหมือนกันขอแบบตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมส่วนใหญ่คำก็จะเป็นแบบพวกคำทับศัพท์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น American ก็จะแบบ American โอ้ยมีมาแบบตัว H แบบ American ทำไม่ได้ขอโทษด้วยนะ My accent is really bad ครับแล้วก็อย่างอิตาลีอย่างเงี้ยอิตาลีก็จะไม่เหมือนกันอย่างภาษาจีนอย่าง Chinese มันก็จะเป็นชินัวJapanese ก็เป็น Japanese อะไรอย่างงี้ Japanese cute that's cute that's very cute ดีนะแต่ว่าข้อดีของคนที่เรียนภาษาฝรั่งเศสอะคือแบบบางที like American words แม่งชอบใช้คำฝรั่งเศสอะอย่างเช่นแบบ cliché หรือว่าแบบ déjà vu อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะใช่แล้วก็แบบมันมีอยู่ตอนนึงที่เราเรียน history อะไรเงี้ยมันจะมีคนชื่อจอห์นเราอ่านเป็นจีแล้วเราก็แบบ I don't know French I'm sorry but Jean in French is like Jean wow yeah that's an embarrassed story of mine that's another advantage of learning French yeah แล้วก็สุดท้ายแล้วน้องๆมีอะไรแบบอยากจะบอกคนที่เขากำลังเรียนแบบ third language อะไรอย่างเงี้ยlike what kind of message would you like to tell them to inspire them to like speak third language to learn to start third language I think one thing that I get from learning multiple languages is the fact that I understand other people who are starting learning new languages. You know, sometimes we don't understand why
people think English is so hard because we overcome that step like so long and sometimes we forget that and when we start learning new languages we start to have that sense of difficulty again that we cannot remember words and cannot like construct a new sentence and when we talk with other people or we meet with other people we understand them more and sometimes we know how to simplify our language when we speak English or speak any language to other people อย่างดิวจะรู้สึกว่าบางทีที่คนไทยคุยกับฝรั่งแล้วรู้สึกว่าเขาพูดไวหรือว่าเราฟังเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นบางทีฝรั่งเขาไม่เคยเรียนภาษาที่3เขาไม่รู้จักการ simplification เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องพูดให้ช้าลงยังไงจะต้องแบบว่าพยายามทำให้รูปประโยคมันเข้าใจง่ายยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้ว I think that is the advantage that I get from learning the third language I know that sometimes we need to simplify language and that way we communicate with other people in different languages more like effectively and easily For me I think like one of the advantage that we all would get from learning a new language is that of course we will be able to speak that language, right? But another advantage that I see from learning a different language is that it's kind of like open a new perspective for us. Like we will get to know a lot more about that language and even like their culture. And yeah, I think it's a better way for us to understand people like you said. And you know, it's like an opportunity for us to learning new things as well, like the culture, like you know how people react or like something like that and it makes us enjoy everything that related to that language more for example you learn Korean you would enjoy more Korean songs watching series เราก็รู้สึกว่าเราเรียนภาษามาแล้วพอเราเข้าใจเราก็จะเราเข้าใจประโยคนั้นเราก็จะแบบรู้สึกดีเพราะอย่างถ้าเรียน French นี่แบบดูแบบลูปังสนุกเลยว่ะใช่ป่ะ did I pronounce it right no ลูปังถูกแล้ว okay at first I called it lupin but then it's not it's lupang but I'm not that good to be able to understand everything in the movie ใช่ I understand because I can't like know all the Japanese words too it's really difficult so yeahน้องๆ just like summed up everything I always encourage people to take a third language because I feel like you know we only live once why not learn like more languages so we can like understand more about the world about the people like Nong Eng said and it just opens you to like another world of opportunities you never know what's gonna come next right so learning English is good English is like an international language but having a third language is also good because it's gonna open you to like so much more aspects in life and thank you Nong so much for today this is my first time having like a guest on here I'm super excited I'm honored to be here super stoked for it to be out soon and thank you น้องๆมากๆนะคะ It's a very good experience So, if you like these kind of contents, don't forget to press like, share, and subscribe to KND Studio because we'll be launching so much more new contents. So, stay tuned.